Asosiasaun Akadémika Estudante UNTL ameasa sei kontinua halo asaun pasífika no halo greve wainhira reitór ho nia estrutura ignora no la konsidera estudante sira-nia preokupasaun. Portavós Jerál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, César João hatete, bainhira estrutura universidade ignora hodi la konsidera sira ezijénsia no la rezolve iha tempu badak, maka sira sei kontinua halo asaun greve tuir kódigu konduta ne'ebé hatete kona-ba direitu estudante sira. Relasiona ho asaun ne'ebé maka asaun akadémika halo, estrutura universidade tenta ignora, liuliu la konsidera ezijénsia ida-ne'e, mós hakarak informa katak pozisaun asosiasaun nian klaru, se sira la rezolve iha tempu badak, asosiasaun akadémika sei kontinua halo asaun pasífika, halo asaun greve, ke ne'ebé tuir kódigu konduta hatete, ke direitu estudante nian ba iha asaun pasífika no greve. Foin lalais, ita sabe ona reitór nia fatin, foin sabe de'it okorrente, husu lakleur tan ita halo boot tiha ida-ne'e. Tanba ne'e, la rezolve, ita sei halo, i dala ruma mós, estrutura sei la'ós. Se sira la rezolve, ha'u introdús ne'e katak dala ruma mós, sira sei la'ós estrutura. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.